Meron pong sinasabi yung audience natin sa likod. Anong masasabi mo? Le vais a deprimir y nos va a matar. Hindi siya nakikita sa camera pero naririnig niyo siya. Yan po. Ayan po yun, nagsabi. See you in Blanes! See you in Blanes. So yan, stress na po sila. Bumili ng mga kung ano-ano. Alam mo na stress natin. Freestyle lang. Bayan daw. Ay, pwede din. Magpaya tayo ngayon. Pimienta ako. Oregano din. Masarap ang oregano sa barbacoa. Ito yan. Yan. Okay, paano niyo yan nilalagay dyan ngayon? Hi, vlog. Okay. Yes. Happy birthday to you. Red! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yay! Pikit na! Ano gagawin? Bumikit ka! Partner ka namin. Pagkamulat mo, may partner ka na. Huli guys, mga nandadaya. Tanggalin yun, baka dun ako sa 100. Wow, mayabang! Hipan mo. Birthday? Jonel! Wag! Sama naman.
Me estaba pensando, no pasa nada de... Happy birthday to you. Happy birthday, Nyonyel. Sana nag-enjoy ka this past few days. Happy birthday, Joniel. Yeah, so you're old now. Happy birthday. We wish you all the best. We're always here for you, no matter the distance, no matter when. Love you. Love you. Happy birthday. Hola Joniel, feliz cumple. Nada, que muchísimas gracias. Gracias por ser tú, por ser un mono. Y nada, que espero que te lo estés pasando muy bien. Happy birthday, Joniel. You're the best talaga. You're the man, you know? Hi, Joniel. Hello, hello. Felicidades. Te queremos mucho. Gracias por estar allí. Always. Gracias por hacernos reír. Por ser... Te queremos. Bye, love you. Happy birthday, Kuya. Love you. Happy birthday! Yun lang. Hi, Unks. Happy birthday. More to come. Happy birthday, Kuya Joniel. Salamat sa bahay. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday, Insan. Sana magtino ka na. At saka mabuhay ka pa ng matagal. Happy birthday, Kuya. Ang pogi mo, bis. Wala na, happy birthday. May God bless you. Ayun. Joniel, happy birthday. Básicamente, gracias por todo. Siempre me sacas de casa y eso está muy bien. Me gusta distraerme contigo jugando al billar y a ver si salimos más veces. Happy birthday. Happy birthday. Buenas, Joniel. Happy birthday. Te quiero mucho. Y eso es todo, eh? Thank you dito sa escapade. Kasi siguro naman nag-enjoy ang lahat kasi ako nag-enjoy ako. Hindi kasi kami nag-halos nagkikita eh. Pero pag nagkita kami, close pa rin kami. Yan ang mahalaga dun. Tapos ganun pa rin yung pagsasamahan namin. Sana magka-jowa na talaga siya. Feeling ko kulang lang siya ng jowa and someone special in his life. At yan, sana na siya magbabago. Happy birthday, Kuya Joniel. Joke lang. Jokes aside, thank you for everything. Love na love kita. You can always count on me, your little twin. Happy birthday, Crush! Hopefully, na-enjoy mo talaga ang birthday mo. I wish you more blessing and wag ka na uminom. Okay? Love you! Ikaw naman, any message for your visitas, mga bisita mo for tonight? So guys, mga masasabi ko lang po sa kanila. Napaka po nila. Sakit po ng pako sa kanila, guys. Sakit po ng bulsa ko. Sakit po ng lahat sa akin, guys. Pero okay lang po yan, guys. Kasi sila naman po... Happy.